Pa influencia e opinion publico, señor Presidente, mi a wak diferente topiconan a wordo mezcla. Clipsnan riba sugar tax, clipsnan riba e Colegio di Supervision Financiero temporal, señor Presidente, y te hasta incinerator. Loke mi no a wak, señor Presidente, ta informacion di e daño pa salud di esnan cu ta biba den vecindario di Parkietenbos, informacion di daño pa salud di tur hende, no obstante si bo ta traha na Serlimar of bo ta traha na Ecotech, e consecuencianan cu maneho di desperdicio, ora bo ta traha di cerca cu desperdicio, kico e consecuencianan pa bo salud ta, no obstante si bo ta traha na Serlimar of na Ecotech. Mi no a wak un clip informativo di otro stakeholders, di otro interesadonan pa yega na un solucion riba e parti aki, señor Presidente. Y mi no a wak ningun solucion berdadero tampoco di ningun hende pa loke ta maneho di desperdicio en general. Mi no a wak niun otro solucion berdadero presenta pa otro interesadonan of otro partidonan, señor Presidente. Mi kier pensa cu ta hopi cla pa tur hende cu ta sigui e reunion aki. Awe no ta percura pa ningun compania, sea estatal of priva, haya exclusividad of monopolio. Nos no ta trata ningun ley awe pa garantisa existencia di Serlimar. Esey tampoco no ta berdad. Pais Aruba semper a percura pa Serlimar tin existencia. Laga nos bisa cu e ley aki no mester pasa, Pais Aruba lo carga su responsabilidad y Serlimar lo sigui existi. E lo tin su consecuencianan. Mi kier ta hopi cla den esaki. E lo tin su consecuencianan pa e situacion financiero di Pais Aruba, cu ta touch nos tur, pero existencia di Serlimar no ta na peliger. Pan di cada ken no ta na peliger. Pero mescos ta conta tambe pa e otro grupo. Mescos ta conta pa e otro grupo tambe, señor Presidente. Nos no ta trata awe ningun ley pa kibra un compania priva. E compania priva aki ta un donador di trabou grandi na Aruba. Y p'esey tambe nos ta scu-, nos ta tene tur e preocupacionnan aki na cuenta. Awe, señor Presidente, nos no ta trata ningun ley di incinerator. Si na final di dia escoge pa bin cu un incinerator, lo mester haci esaki dentro di e margenan financiero y mester trata esaki den un ley separa, señor Presidente. Y ami personalmente, si mi wak con Gabinete Wever-Croes, Minister di Finanzas, Economia y Cultura, ta maneha finanzas di pais Aruba, ami no tin ningun preocupacion cu e decision, si e mester wordo tuma, lo percura nos finanzas, lo perhudica nos finanzas publico.